Blanquette avait tout pour être heureuse. Un toit, de l'herbe tendre, la protection inquiète de Monsieur Seguin. Alors pourquoi se confronter à la nuit, au loup et à l'inconnu, quand tout semblait déjà lui promettre la sécurité? Parce qu'au-delà de la corde, il y avait la montagne. Et plus loin encore, l'horizon. Celui qui ouvre le champ de tous les possibles. Un matin, Blanquette leva les yeux vers les hauteurs. Monsieur Seguin, qu'y a-t-il là-haut? Là-haut? Oui, là où le vent descend, là où l'herbe doit être plus haute. Là-haut, ma petite, il y a trop d'espace. Trop d'espace? Oui, trop d'espace donne envie d'aller plus loin. Et aller plus loin, est-ce si terrible? Quand le loup habite le même chemin, oui, Vous l'avez vu, le loup? je l'ai entendu. Seulement entendu? C'est parfois pire. Le vent descendait des hauteurs et faisait trembler les herbes autour de l'enclos. Moi, je l'entends aussi. Le loup, Non, la montagne. Blanquette, Elle m'appelle, Monsieur Seguin. ce n'est pas un appel, c'est le vent. Peut-être. Mais ici, le vent passe. Là-haut, il vient de quelque part. Tu ne sais pas ce que tu dis. Alors dites-le-moi. J'ai eu d'autres chèvres avant toi. Elles aussi trouvaient l'herbe trop courte, la corde trop lourde, la montagne trop belle. Et elles sont parties? Oui, Et elles ont vu la montagne? elles ont surtout rencontré le loup. Mais avant cela, Avant cela, quoi? elles ont été libres. Tu parles comme elles. Peut-être qu'elles disaient vrai. Elles ne sont jamais revenues, Blanquette. Je sais. Alors pourquoi continues-tu à regarder là-haut? Parce que savoir le danger n'efface pas l'appel. Le vent passa dans l'enclos. Un instant, on aurait dit qu'il venait chercher quelque chose. Écoute-moi bien. Ici, tu as tout ce qu'il faut. Je peux t'apporter une herbe plus fraîche. Je peux agrandir l'enclos. Je peux déplacer ton piquet près du grand amandier, là où l'ombre est douce. Vous êtes bon avec moi. Alors reste. Blanquette, Oui? promets-moi de ne pas penser à la montagne aujourd'hui. Je peux vous promettre de rester ici. Ce n'est pas la même chose. Non. Alors promets-moi. Elle entendait les insectes dans l'herbe, le grincement léger du piquet, le souffle du vent. Et plus loin, presque rien. Mais ce presque rien ressemblait à une voix. Je vais essayer. Monsieur Seguin comprit que ce n'était pas une promesse. Alors il resserra le nœud de la corde. Pas beaucoup, juste assez pour se rassurer. Blanquette le sentit, elle ne protesta pas. Mais ce jour-là, pour la première fois, la corde lui sembla plus lourde que le loup. Toute la journée, Blanquette essaya de tenir sa promesse. Elle mangea l'herbe tendre. Elle se coucha à l'ombre du grand amandier. Elle écouta les abeilles tourner autour des fleurs. Monsieur Seguin la regardait de loin, sans faire semblant de ne pas la surveiller. Regarde, Blanquette. Celle-ci vient du pré d'en bas. Elle est plus douce que l'autre. Elle sent bon. Tu vois, on peut être bien ici. Oui. Alors pourquoi ce petit oui sonne-t-il comme un non? Parce qu'être bien quelque part ne veut pas toujours dire qu'on veut y rester. Tu es jeune, tu confonds le désir et la vérité. Et vous, Monsieur Seguin, Moi, est-ce que vous ne confondez jamais la peur et la prudence? Le vent passa au-dessus de l'enclos. Très haut, un oiseau traversa le ciel. Blanquette le suivit des yeux jusqu'à ce qu'il disparaisse derrière la ligne des montagnes. Vous voyez, quoi donc? il ne sait pas où il va, et pourtant il vole. Un oiseau a des ailes Moi, j'ai des jambes. et une corde. Justement, Cette corde te protège. peut-être. Pas peut-être, certainement. Alors pourquoi ressemble-t-elle de plus en plus à une question?
Parce que tu écoutes trop le vent. Non, Non? parce que je commence à entendre ma propre réponse. Monsieur Seguin avait connu ce silence. Ce silence-là venait toujours avant le départ. Blanquette, ma petite, si tu pars, je ne pourrai pas te suivre. Je sais, Je ne pourrai pas te défendre là-haut. je sais, Et si la nuit tombe, je sais aussi. alors pourquoi? Parce qu'une vie sans horizon peut devenir une autre façon de disparaître. Il aurait préféré qu'elle crie. Il aurait préféré qu'elle se débatte. Il aurait préféré pouvoir appeler cela de la folie, mais Blanquette parlait doucement. Et c'était bien cela qui lui faisait peur. Reste jusqu'à ce soir, Pourquoi jusqu'à ce soir? parce que le soir rend les rêves plus dangereux. Alors laissez-moi les regarder encore un peu. Monsieur Seguin hésita. Puis il s'assit près d'elle sans rien dire. Tous deux regardèrent la montagne. Lui voyait le loup. Elle voyait l'horizon. Et entre eux, la corde attendait. Le soir descendit lentement sur la Provence. Les ombres s'allongèrent. Et la montagne, au loin, prit cette couleur dorée qui rend les choses presque irréelles. Blanquette ne bougeait plus. Elle regardait. Il est temps de rentrer. Blanquette, Est-ce que la montagne est plus belle le soir? le soir rend tout plus trompeur. Ou plus vrai? Ne commence pas. Je n'ai rien commencé. Si, dans ta tête, tu es déjà parti. Le vieil homme sentit son cœur se serrer. Cette nuit, tu dormiras dans l'étable. Dans l'étable? Oui, la porte ferme bien. Les murs sont épais. Le loup ne pourra pas entrer. Et moi? Toi quoi? Moi, je pourrais sortir? Demain matin. Alors ce n'est plus seulement une corde. Ne rends pas les choses plus dures qu'elles ne le sont. Je ne les rends pas plus dures. Je les nomme. Je veux seulement que tu sois vivante demain. Et moi, je voudrais être vivante aujourd'hui. Cette phrase lui fit plus mal qu'un reproche. Monsieur Seguin prit la corde dans sa main et l'emmena vers l'étable. Elle le suivit sans résister. À chaque pas, la montagne semblait s'éloigner. Dans l'étable, il y avait de la paille propre, une mangeoire pleine, un peu d'eau fraîche. Tout était prêt. Tout était sûr. Vous avez pensé à tout, Oui, sauf à la fenêtre. Monsieur Seguin resta silencieux. Puis il alla chercher une planche. Blanquette le regarda clouer le bois devant la fenêtre. Un coup, puis un autre, puis un troisième. Chaque coup semblait fermer un morceau de ciel. c'est pour ton bien. C'est souvent ce que disent ceux qui ferment les portes. Il aurait voulu répondre. Il ne trouva rien. Alors il posa une dernière brassée d'herbe devant elle. Mange un peu. Je n'ai pas faim. Tu mangeras plus tard. Peut-être. Bonne nuit, ma petite Blanquette. Bonne nuit, monsieur Seguin. Blanquette resta seule. Longtemps, elle ne bougea pas. Dans l'étable, tout était calme. Trop calme. Elle entendait sa propre respiration. Le bois qui travaillait doucement. Un insecte caché dans la paille. Et dehors, très loin, le vent. Pas un grand vent, pas encore. Un souffle. Un appel maigre, presque timide. Mais il venait de la montagne. Monsieur Seguin, Personne ne répond. Elle recula, regarda la mangeoire, la paille, le mur, la fenêtre condamnée. Puis dans un coin, elle aperçut une vieille planche mal jointe. Un filet d'air passait dessous. Avec lui entrait une odeur d'herbe sauvage, de pierre chaude, de nuit. Elle s'arrêta. Dans la maison, Monsieur Seguin toussa. Puis plus rien. Blanquette attendit. Son cœur battait vite. Elle pensa à la corde, à la main de Monsieur Seguin, à sa voix quand il disait « ma petite ». Puis elle pensa à l'horizon, celui qui ouvre le champ de tous les possibles. Alors elle poussa encore. La planche céda juste assez pour laisser passer un corps mince et blanc. Blanquette se glissa dehors. La nuit était là, immense, fraîche, inconnue. Pour la première fois, aucune corde ne tira sur son cou. Elle fit un pas, puis un autre.
Derrière elle, l'étable restait fermée. Devant elle, le chemin montait. Blanquette ne courut pas tout de suite, elle marcha d'abord très lentement, comme si elle avait peur de réveiller sa propre liberté. Au début, Blanquette n'alla pas très vite. Elle s'arrêtait à chaque bruit. Un caillou qui roulait, une branche qui craquait, un oiseau réveillé trop tôt par son passage. Tout lui semblait immense. Tout lui semblait nouveau. Même la nuit avait une odeur de thym, de pierre chaude, d'herbes sauvages et de ciel ouvert. Alors c'était donc vrai? Le chemin montait entre les buissons. À chaque pas, l'enclos devenait plus petit derrière elle. D'abord, il fut une forme sombre, puis un carré de toit, puis presque rien. La maison de M. Seguin dormait encore. Une lumière tremblait derrière une fenêtre. Peut-être une lampe, peut-être lui. Pardonnez-moi. Le vent répondit dans les herbes. Alors, elle reprit sa marche. Bientôt, le sentier s'ouvrit sur une pente plus large. Là, l'herbe était haute, plus haute qu'elle ne l'avait imaginé. Elle y entra comme on entre dans une mer. Les tiges lui frôlaient les flancs. Les fleurs sauvages penchaient vers elle leurs petites têtes bleues et jaunes. Blanquette goûta une feuille, puis une autre encore. Elle releva brusquement la tête. Oh! Jamais l'herbe de l'enclos n'avait eu ce goût-là. Ce n'était pas seulement de l'herbe, c'était le soleil, la pluie, la pente, la liberté. Elle se mit à courir. Pas longtemps, juste assez pour sentir son corps lui appartenir. Ses sabots frappèrent la terre. Son grelot tinta dans la nuit claire. Elle bondit par-dessus une pierre, puis une autre. Et pour la première fois, personne ne tira sur la corde. Personne ne dit « Pas plus loin !» Personne ne dit « Reviens !» Je peux aller là, et là, et là aussi. Tout autour d'elle, le monde n'avait pas de piquet. Le ciel était immense, la montagne respirait. C'est donc cela, trop d'espace? Elle pensa à M. Seguin, à sa main sur la corde, à sa voix grave. Trop d'espace donne envie d'aller plus loin. Blanquette regarda le sentier qui montait encore. Elle sourit doucement. Il avait raison. Mais cette fois, cette pensée ne lui fit pas peur. Elle monta. Le ciel pâlissait à peine derrière les crêtes. Un bleu profond glissait entre les arbres. La lune, très haute, posait sur les pierres une lumière froide. Blanquette avançait dans un monde que ses yeux ne connaissaient pas encore. Chaque chose semblait lui parler. Les branches, Passe ici. les fleurs, Goûte encore. les rochers. Grimpe plus haut. Et le vent. Viens. Elle s'arrêta près d'un vieux pin tordu. Ses branches semblaient désigner la vallée. Blanquette regarda derrière elle une dernière fois. Tout en bas, la maison était devenue minuscule. Elle n'entendait plus M. Seguin. Elle n'entendait plus le grincement du piquet. Elle n'entendait plus que son souffle. Et sous son souffle, quelque chose de nouveau. Un silence vaste. Un silence qui n'enfermait pas. Je ne savais pas que le silence pouvait être si grand. Alors, dans l'ombre d'un rocher, quelque chose bougea. Très peu. Un froissement. Un poids qui change de place. Blanquette se figea. Le vent lui apporta une odeur qu'elle ne connaissait pas. Froide, sauvage, vivante autrement. Qui est là? Aucune réponse. La montagne soudain sembla écouter avec elle. Blanquette retint son souffle. Puis un hibou s'envola brusquement d'un arbre. Ses ailes battirent l'air au-dessus d'elle. Blanquette sursauta. Puis elle souffla, presque honteuse. Ce n'était qu'un oiseau. Mais son cœur battait plus vite. Elle comprit alors que la liberté avait une autre voix. Pas seulement celle du vent, pas seulement celle des fleurs. Elle avait aussi la voix de ceux qui veillent dans l'ombre. Blanquette leva la tête. La montagne était toujours belle, mais elle n'était plus douce seulement. Elle était vraie. Et la vérité, parfois, avait des dents dans le noir. Pourtant, Blanquette ne redescendit pas. Elle resta là, tremblante et émerveillée. Puis elle murmura. J'ai peur. Elle attendit. Personne ne vint lui répondre. Alors elle ajouta plus bas. Mais je suis là. Et cette simple phrase lui donna du courage. Elle reprit le sentier. Plus lentement, plus attentive. Chaque pas avait maintenant un poids différent. Ce n'était plus la fuite. Ce n'était plus le rêve. C'était le choix. Au-dessus d'elle, les étoiles s'allumaient une à une. Et quelque part, bien plus loin dans la nuit,
Un hurlement monta, long, grave, profond. Cette fois, ce n'était pas le vent. Blanquette resta immobile. Le hurlement s'éteignit dans les rochers, puis le silence revint. Mais ce n'était plus le même silence. Celui-ci regardait. Blanquette sentit ses jambes trembler. Elle pensa à Monsieur Seguin, à la porte fermée, à la corde, à la voix grave qui disait « Quand le loup habite le même chemin, oui. » Elle aurait pu redescendre, peut-être. Mais le chemin derrière elle paraissait maintenant aussi sombre que celui devant. Alors elle leva la tête. « Je sais que vous êtes là. » Rien ne bougea. Puis une voix basse répondit depuis l'ombre. « Tu le sais depuis longtemps. » Blanquette recula d'un pas. Entre deux rochers, deux yeux s'allumèrent. Pas rouges, pas monstrueux. Seulement clairs, fixes, patients. Le loup sortit lentement. Il était grand. Plus grand que les peurs que Blanquette avait imaginées. Son pelage se confondait avec la nuit. Ses pas ne faisaient presque aucun bruit. Il la regarda sans se presser. « Ainsi, c'est toi, la nouvelle chèvre de Seguin. » « Je m'appelle Blanquette. » Blanquette. Il sembla goûter le nom. C'est un nom doux pour venir si loin dans la nuit. Il t'avait pourtant prévenu. Oui, Et tu es venu quand même. oui. Curieux. Les chèvres de Monsieur Seguin font souvent cela. Vous les avez connues? Assez. Elles avaient toutes le même regard au début. Quel regard? Celui de ceux qui découvrent que le monde est plus vaste que leur enclos. Alors vous comprenez. Je comprends beaucoup de choses. Alors vous savez pourquoi je suis venue? Bien sûr. Tu voulais voir si l'horizon était réel. Il l'est. Oui, il est réel. Le froid aussi. Les pierres aussi. La faim aussi. La nuit aussi. Et moi aussi. Je ne pensais pas que la liberté serait sans danger. Non? Non, Alors que pensais-tu? je pensais que la peur serait moins lourde que la corde. Là-bas, j'avais de l'herbe, un toit, quelqu'un qui m'aimait. Et pourtant tu es parti. Oui, Pourquoi? parce que tout ce qui me protégeait finissait par décider à ma place. Blanquette sentit la nuit sur son dos. Elle avait peur, vraiment peur. Mais cette peur n'effaçait pas la montagne. Tu sais ce que je suis? Oui, Tu sais ce qui arrive quand une chèvre rencontre le loup? je sais ce qui arrive quand personne ne rencontre jamais son propre horizon. Tu parles comme si tu étais venu défendre une idée. Non, Alors quoi? je suis venue vivre une fois sans demander la permission. C'est une chose dangereuse, Oui, et parfois très courte. peut-être. Le loup montra les dents. Mais ce n'était pas encore une attaque. C'était un rappel. La nuit n'était pas un décor. La montagne n'était pas un rêve. Et la liberté n'était pas une promesse sans prix. Le loup avançait lentement. Il aurait pu bondir. Il ne le fit pas. Tu peux encore courir. Le sentier descendait vers l'enclos, vers la porte, vers la paille propre, vers la sécurité. Puis elle regarda devant. Les sommets étaient noirs maintenant. Mais au-dessus d'eux, les étoiles brillaient avec une force étrange. Si je cours, ce ne sera pas pour rentrer. Tu es donc bien une chèvre de Monsieur Seguin. Non, je suis Blanquette. Alors le loup bondit. Blanquette l'évita de justesse. Ses sabots frappèrent la pierre. Le combat commença dans un éclat de nuit. Ce n'était pas une colère, ce n'était pas une haine. C'était la montagne qui rappelait sa loi. La nuit venait de cesser d'être un rêve, et Blanquette, seule sous les étoiles, comprit que la liberté ne se contente pas d'ouvrir les portes. Elle demande parfois de tenir debout, quand tout menace de vous reprendre. Le loup attaqua encore. Blanquette recula, glissa, se redressa. Une pierre roula dans le ravin. Son grelot tinta. Au loin, dans la vallée, Monsieur Seguin ouvrit les yeux. Il resta d'abord immobile. Il avait cru entendre un grelot. Un tout petit son. Presque rien. Mais ce presque rien lui transperça le cœur. Blanquette? Il traversa la cour, ouvrit la porte de l'étable. La paille était intacte, la mangeoire pleine, la planche du fond entr'ouverte. Monsieur Seguin comprit avant même de s'approcher. Il posa la main sur le bois. Puis il ferma les yeux. Non. Très loin,
Le grelot tinta de nouveau. Cette fois, il n'hésita pas. Il prit son bâton, sa lampe, et se mit à courir vers la montagne. Là-haut, Blanquette reculait encore. Tu es plus tenace que les autres. Peut-être parce que je ne combats pas seulement contre vous, Contre quoi alors? contre l'idée que ma peur devrait choisir à ma place. Blanquette! Il vient, Qui? celui qui t'avait attaché. Monsieur Seguin, sa main lente, son herbe fraîche, sa peur, son amour maladroit. Quand elle rouvrit les yeux, ils étaient brillants. Il ne m'a pas seulement attachée. Non, Il m'a aussi aimée. et pourtant tu es parti. Oui, Alors son amour n'a pas suffi. l'amour qui retient ne suffit pas toujours. Et la liberté qui expose. Elle ne suffit pas toujours non plus. Alors que cherchais-tu, petite chèvre? Je voulais savoir ce que je pouvais devenir sans la corde. Son grelot tinta encore, plus clair, plus haut. Dans la vallée, Monsieur Seguin entendit. Blanquette! Il monta plus vite, trop vite pour son âge. Ses pieds glissèrent sur les pierres, sa lampe vacilla. Il tomba une première fois, se releva, tomba encore, se releva encore. Chaque pas lui arrachait le souffle, mais il continuait. Là-haut, Blanquette était épuisée. Le loup le savait. Il n'avait plus besoin de se presser, il avançait lentement. Elle recula jusqu'au bord d'une pente. Derrière elle, le vide descendait vers les pins. Devant elle, le loup. Au-dessus, les premières étoiles pâlissaient. Blanquette comprit que la nuit touchait à sa fin. Elle eut alors un sourire étrange. Pas un sourire de victoire, pas un sourire de défaite. Un sourire de vérité. Vous voyez? Quoi donc? L'aube. L'aube ne te sauvera pas. Je ne lui demande pas de me sauver. Je voulais seulement la voir. Le vent passa sur la montagne. Il souleva les herbes autour d'elle. Blanquette inspira. Elle sentit le thym, la pierre froide, la fatigue, la peur, la liberté, tout ensemble. Et pour la première fois depuis son départ, elle ne pensa plus à la corde. Le loup bondit. Cette fois, Blanquette ne put pas l'éviter complètement. Elle roula sur le côté, se releva avec peine, puis fit face encore. Encore. Toujours. Le combat dura jusqu'aux premières lueurs du matin. Dans la vallée, les coqs commencèrent à chanter. Sur les hauteurs, les pierres devinrent roses. Monsieur Seguin arriva enfin près du vieux pin tordu. Il s'arrêta. Son bâton glissa de sa main. Devant lui, la montagne était silencieuse. Trop silencieuse. Au milieu des herbes hautes, il vit le grelot de Blanquette. Petit, brillant, immobile. Il s'approcha lentement. Il ne cria pas. Il n'avait plus de voix. Il ramassa le grelot dans sa paume. Le métal était froid. Autour de lui, l'herbe était couchée par endroits. Des pierres avaient roulé. La nuit avait laissé ses traces. Mais là-haut, l'horizon s'ouvrait enfin. Immense, doré, presque tendre. Pour la première fois, il les regarda comme Blanquette les avait regardés. Non comme un danger seulement, mais comme un appel. Et cette pensée lui fit plus mal que tout le reste. Ma petite Blanquette. Quand il redescendit vers la vallée, le soleil montait. L'enclos était toujours là. L'herbe était tendre. Le toit était solide. Tout semblait prêt pour une autre chèvre. Mais Monsieur Seguin ne remit pas la corde au piquet. Il la laissa sur le sol, longue, inutile, silencieuse. Et chaque matin, quand le vent descendait de la montagne, il levait les yeux vers les sommets. Peut-être entendait-il encore un grelot. Peut-être seulement le vent. Mais désormais, il savait que certaines petites chèvres ne partent pas parce qu'elles n'aiment pas leur maison. Elles partent parce qu'au-delà de la maison, il y a la montagne. Et plus loin encore, l'horizon. Celui qui ouvre le champ de tous les possibles. Si l'histoire de Blanquette vous a touché, abonnez-vous à Contes illustrés. Ici, les contes ne sont jamais seulement des histoires. Ils ouvrent des chemins.